Tus me los na, tus loj tsis los na. Lawv tua npua na, tua npua noj peb caug na. Kuam tau zoo nkauj kawg nkaus li tsam no. Tsis tau, rau muab rau, hliv mas tsis tau. Hais rau ib lub phiab ne. Tom ko taw no yuav nti yuav nti na, tau nti thiab na. Lawv muab daus tag hu li tshuab. Lub tsho na, nej siv lub los kab kaim muab tsho peb yom. Nyob zoo rau peb sawv daws txhua leej txhua tus na, lub sij hawm ntawm no ces kuv yawm yij Yij Ntxhoo na, nws tua npua los noj peb caug no na, tua ib niag quab npua. Ces yuav tua coj los noj peb caug nyob rau lub xyoo 2022 ntawm no. Yog tias leej twg nyob ze no ho tuaj nrog peb noj ua ke koom kev zoo siab nyob rau hnub no na. Hnub no yog hnub xiab ib ntawm lub hli ib 2022 na. Nyob rau lub xyoo ntawm no peb noj peb caug muaj muaj kab mob thiab ces kuj tsis muaj Hmoob coob pes tsawg thiab, kuj yog hauv peb lub zos xwb. Yog tias leej twg nyob ze no ho tuaj nrog peb noj ua kev zoo siab nyob rau lub xyoo no na, ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv nkauj muam sawv daws, yog tias leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj peb caug noj nqaij koom ua kev zoo siab nyob rau lub xyoo ntawm no na. Koj paub yog dab tsi? Twb tias kom nrog tij tuaj, Nej cov ua mov ces nyob rau hauv no tab tom ua mov na, tab tom ua mov ib pliag ces thiaj li tau mov noj thiab na. Ntxim qab kawg sub ces mov hlub hlawv hlo xwb qab. Cov no tsis tau cub, cub tau lawm ntshav pa lug xwb ntxim qab kawg nkaus li. Yuav ua pes tsawg tsu? Ua ntau luaj tsis noj noj tsis tag. Niag lawv Lawv ua twb coob thiab niag noj tsis tag ob tsum xwb ntxim teeb li os. Txaus. Hauv zos mas lawv ua ntau niag noj, yog noj qhov no ua ntej thiaj noj me ntsis. Cov mov na, pab no yog pab ua mov ces ua tau cov mov ntxim qab kawg nkaus li. Ib tsum nyob rau hauv no thiab. Ua mov ntau heev li na. Saib mas. Tau hwv os, kuv kiv qhov dub ko xwb cov ko tej tau hwv. Muaj ib tsob pa zoo nkauj kawg nkaus nyob ntawm ntug dej no. Pa zoo nkauj kawg nkaus li na, tsob no yog ib tsob tshuaj zoo na. Ib tsob tshuaj zoo mob na, zoo kho mob ntau yam na tsob no na. Peb cov uas paub tshuaj kuv ntseeg tias peb sawv daws puav leej paub tias tsob no yog tshuaj dab tsi, tshuaj mob npuag lauj, tshuaj mob huam suab lauj, huam yeeg lauj. Ntau yam uas los kho tau peb Hmoob muaj mob ne, tsob tshuaj no nyob ntawm ntug dej ces tawg pa zoo nkauj kawg li. Tsuav nqaij na, tsuav nqaij los noj peb caug na cov phooj ywg na. Ntxim qab kawg nkaus li. Cov tom no ces yog cov ntshiv na. Nqaij ib co coj mus hau lawm thiab na. Nco qab thaum me los tsom ces twb muab hlais tag li no lawm. Ces no ces yuav muab tsuav li no coj los mus ci thiab coj los mus kib xyaw qej xyaw dos. Ib ntsis mas thiaj li zoo noj thiab na. Qhib lub qhov rooj es lub tsev loj tom ko mas. Kom lawv los ces lawv los nyob tom tsev loj ko. Tej zaum nkees no ho mus pw, ho los pw ua tsev ko muaj txaj ka. Zoo tsuav thiab. Lawv muab loo qhaj nqaij ntsis txhiab los mas lawv khiav lawv tag mas cia rau yus ib leeg lav mas yus tsis saj tsis qab mas yus mas pom qab ua cas li. Txhiab tau tib co tsuag pliag tiag mas. Kuv do rau mas kuv saj nqaij nyoos rau mas qab tsis qab kuv ib ntsis noj tau li mas. Yog tias yus muab ib qho los saj tag mas rab Tsis noj tau li ntag. Khiav mas, thab caum koj, thab caum koj. Mas. Noj qaib tog cas ne. Nqaij kib na cov no. Ua ib mov li puag thaum ub, peb Hmoob txoj kev cai laus, kib nqaij li no coj los noj xwb na, thaum ub na tsis paub ua npawg na. Ces zaum no ces yuav kib ib yam li no coj los mus noj thiab. Ces coj los mus zov tsum, cov no peb tias nqaij zov tsum. Cov rog rog no ces ib ntsis ces thiaj tau zov tsum na. Qab tshaj plaws li na cov phooj ywg. Ua tau ib mov paj tseb qaub coj los noj peb caug lawm yawm yij li no mas qab tshaj plaws li na. Tus vauv thiab kuv wb ua na, leej twg noj leej twg kuj yeej tias qab no ntxim qab xwb xwb, ntsia los yeej qab xwb xwb li. Qab tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua li ko tau txuas txuas tau noj tau. Qab tshaj plaws paj tseb qaub no. Nqaij ci ne, cov phooj ywg ne, muab ua tau li no na, muab coj los ua diav li no tag na. Qab tshaj plaws na cov phooj ywg. Qhov zaub ncuav nqaij pob txha no thiab ces tau tiav tag ces no lawm xwb ntag na cov phooj ywg sawv daws na. Yog txhob muab los ntau ko, cab ntsis tsis tau 10 qhov. Qab tshaj plaws. Tus yawm yij yog tus no na, kuv tus yawm yij, tus ua cov npawg no. Hnub no tus yawm yij no tua npua coj los noj peb caug na. Tus no yog tus yawm yij hlob na. Tus yawm yij hlob tag nrho ntawm kuv xya tus muam na. Xya tus muam ces zoo kawg li na. Leej twg pom ces ho tuaj nrog kuv tus yawm yij noj peb caug lub xyoo no thiab. Nqaij ntau kawg li thiab txawm nej tuaj lig, nej txawm tuaj qeeb zog tuaj txog lig zog los nqaij yeej muaj tsham na xyoo no na. Tua npua lawm mas yeej tshuav me ntsis ntag na. Lawv ib sij tais ib tawg pov hnab, yus ib sij tais ib tawg pov yus qhov ncauj. Qab them mas xav noj them. Tab muaj ntsis ntsis. Ntsis no ntag lauj. Ntsis no thiaj qhov qab, qhov qab mas qhov ntsis no ntag. Txawm yog puas tau, kuj yog tias cas ib tsis thoob kom tag no mas. Nej muab lub loj loj zais pem. Tshuav plaub lub loj loj muab zais pem no, tsis pom. Yog na, tseeb ua tag nrho cov no na. Qab xwb xwb li na, tsoom phooj ywg sawv daws. Tab tom muab ntim hauv hnab ces ib ntsis noj thaum twg ces nqa hnab los txawb na. Peb yog Hmoob nyob toj siab ces nws tsis muaj ib yam tej Nyab Laj dab tsi txaus na, ces peb ua li no xwb los yeej qab kawg thiab zoo kawg li thiab na. Lub sij hawm no ces peb los noj su lawm na. Ua tau nqaij lawm ces peb los noj su lawm. Muaj coob kawg li thiab na. Tab sis paj tsiab peb caug ces lawv noj ntau ntau qhov li ces tuaj tsis txhij thiab na. Qheb tas suab ces no na. Qheb lawm. Ntxim qab ua. Yog na, qab tes na. Kuv yog tus ua ntawd na, noj tsis qab los ho siab ntev na. Tej no na. Paj Tsab Qaub tej sab saib puas qab thiab. Qab tag li os. Zaum pem no, zaum pem no. Bắt đầu yuav noj mov lawm na, ces kuv los ib nyuag tso xaus li no rau peb los mus noj zaub noj mov ua ke koom siab lub paj tsiab peb caug no kuv tus yawm yij hlob los xaus li no na. Ces vam thiab cia siab hais tias lub xyoo tshiab tom ntej ntawm no peb txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab ua yam twg los yuav tau yam ntawd, kom peb sawv daws tau txais koob hmoov zoo los rau ntawm Vajtswv thiab los rau ntawm peb txhua leej txhua tus ua dab tsi los kom tau raws siab xav na yom.